Kayqaya sunqu. Kayqaya vida. Munasqaykita ruwanaykipaq. Ñuqa mana munanichu ruwayta munasqayman hina. Amaya kallpayman hina. Munani qampa munasqayki ruwayta. Ay. Sunqullaypa sunqullayman yaykuykuy Jesuslla. Sunqullaypa ukullanman yaykuykuy Jesuslla. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya. Bendito sea el Señor, bendito sea el Señor. Yupaychasqa Dios Taytapa sutin kachun. Aleluya, Taytallay. Gloria al Señor. Yupaychaykin Taytay. Aleluya. Amén, gloria al Señor. Wawqikuna, panikuna, llapallaykichikta rimakaykamuykichik Señor Jesucristopa sutinpi. Amén. Aleluya. Chaynallataq rimakuykunchik llapayan redes sociales nintikama qawamuqninchikkunatapas. Amén. Gloria al Señor. Chaynaqa kunan tardipi. Amén. Tayta Diosman. Gloria al Señor. Kay devocionalta qusunchik. Amén. Gloria al Señor. Wawqinchik Percy, Tayta Diospa qillqanta qawachiwasun. Amén. Gloria al Señor. Y takitanata wawqinchik Ever. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Bendito sea el Señor. Haykam Tayta Diosta yupaychanchik wawqikuna panikuna. Amén. Tayta Diospa wasinpim tarikunchik. Amén. Payqa yupaychaptinchikqa kusikunmi. Amén. Aleluya. Payqa, gloria al Señor, saltanmi yupaychaptinchik. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Bendito sea el Señor. Aleluya. Amén. Huk kuruta takisunchik. Gloria al Señor. Aleluya. Wawqinchik Percy preparakamunankama. Amén. Gloria al Señor. Bendito sea el Señor. Jesús, ñuqa munani qanwan puriyta. Amén. Haykataq munanchik Jesuswan, amén, Jesús ñuqanchikwan purinanta. Aleluya. Huk runa Enoc sutiyuq paysi purisqa Jesuswan. Amén. Gloria al Señor. Tayta Dioswan. Y ñuqanchik purichkanchik Tayta Dioswan. Amén. Gloria a Dios. Paywan kuska kaymanpas, kaypipas tarikunchik. Haykam chayta iñinchik. Aleluya. Piwantaq kaypi kachkanchik Señorninchik Jesucristowan. Amén. Gloria a Dios. Jesús munani, ñuqa munani qanwan puriyta. Amén. Jesús ñuqa munani qanwan puriyta. Jesús ñuqa munani qanwan puriyta. Sasachakuypi sapayay tarikuspaypas. Jesús ñuqa munani qanwan puriyta. Sasachakuypi sapayay tarikuspaypas. Jesús ñuqa munani qanwan puriyta. Jesús ñuqa munani qanwan puriyta. Jesús ñuqa munani qanwan puriyta. Sasachakuypi sapayay tarikuspaypas. Jesús ñuqa munani qanwan puriyta. Sasachakuypi sapayay tarikuspaypas. Jesús ñuqa munani qanwan. llapallay tarikuspaypas. Jesús ñuqa munani qanwan puriyta. Sasachakuypi sapallay tarikuspaypas. Jesús ñuqa munani qanwan puriyta. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Bendito sea Dios. Sichu qam manaraq Jesuswanchu purichkanki. Aleluya. Ni Jesús ñuqa munani qanwan puriyta. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Chaynaqa. Aleluya. Wawqinchik Percy ñuqanchikwan. Amén. Gloria al Señor. Taytanchikpa qillqanta. Amén. Qawaykachiwasun. Gloria a Dios. Haykam rimakuykunchik. Gloria a Dios. Dios tayta samichasunchik wawqiykuna paniykuna. Gloria a Dios. Ari huk punchatawanra Dios taytanchikpa wasinpi tarikunchik, gloria al Señor, payta yupaychananchikpaq. Amén. Gloria al Señor. Gloria al Señor. Dios taytaman gracias qukuni. Gloria al Señor. Ari kay bendición quykuwasqanmanta. Amén. Gloria al Señor. Chaynaqa, gloria al Señor. Ñawinchaykusunchik kay Dios taytapa qillqanta, gloria al Señor. Kay Salmos qillqapi, amén. Gloria a Dios, kay Salmos qillqapi, gloria al Señor. 121pi, gloria al Señor. Ari, Dios taytanchikya yupaychasqa kachun, amén. Gloria al Señor. Chaynañataq, amén. Saminchakuy kachun llapallan hawakamuwaqninchikkunapaqpas. Amén. Chaynataq michiqninchiktapas saminchachun, gloria al Señor. Amén, gloria al Señor. Ari, hamurqanchikmi Dios tayta yupaychaq, payta hatunchananchikpaq hinaspapas Dios tayta qillqanwan rimapayawananchikpaq. Amén. Gloria a Dios. Amén. Kay pachak Salmos qillqapi 121pi, mistisimi rimaypi 121. Gloria al Señor. Amén. Chaypi niwanchik Tayta Diosmi waqaychawaqninchik, waqaychawaqninchik. Gloria a Dios. Amén. Llapanchikñachu wawqiykuna paniykuna? Chaynaqa ñawinchaykusunchik Dios Taytapa sutinpi, Churin Jesucristopa sutinpi, chaynallataq Chuya Espiritunpa sutinpi. Amén. Urqukunata qawarispaymi tapukullayman, maylawmantaraq yanapaqniyqa hamullawanman? Yanapakuqqa hamullawanqa Tayta Diosmantam, cielokunapas allpa pachapas unanchaqmantam. Manam hayk'aqpas urmanaykita munallanqachu. Manam hayk'aqpas cuidaqnikiqa puñullanqachu. Israel castapa waqaychaqninqa mana puñuqmi. Israel castapa waqaychaqninqa wiñay rikchaqmi. Compañaqniki Tayta Diospunim waqaychaqniki. Compañaqniki Tayta Diospunim llantusuqniki. Manam punchawpas intiqa riki rupasunkichu. Manam tutapas killaqa riki dañasunkichu. Tayta Diospunim waqaychasunki desgraciamanta. Tayta Diospunim waqaychaykuqa vidallaykita. Tayta Diospunim maypi chaypipas waqaychasunki. Tukuy tiempopim qamtaqa riki waqaychasunki. Gloria a Dios. Makinchinta altuman uqarispa Dios Taytaman graciasta qukusunchik. Gloria a Dios. Taytallayku, gracias kachun qamman. Ari Taytay, qammi waqaychawaqniyku kanki, Taytay. Ari qampa makikipim tarikuniku, Taytay. Qammi, Taytay, huk punchawtawanraq kay kawsayta quykuwankiku, Taytay, qamta yupaychanaykupaq. Ari Taytay, qammi mana allinkunamanta, mana allin supaykunamanta waqaychawankiku, Taytay, kay llaqtaykita. Ari Taytay, gracias kachun qamman, Taytay. Kay qillqaykipi nisqanpi hinapas, Taytay, mana allinkunamantam, Taytay, qam waqaychawankiku. Ari makikipim tarikuniku, Taytay, kay llaqtayki, sapakama wawayki, Dios Taytallay. Ari Taytay, qam yupaychaqmi hamurqaniku, qam adoraqmi hamurqaniku, Taytay. Chaskiya yupaychayniykuta, Taytay. Qayllaykiman yachamuchun, Taytay. Tukuy yupaychasqayku, Taytallayku. Churiki Jesuspa sutinpi mañakamuyki, Taytay, kaykunata. Gracias kachun, Taytallay. Amén. Amén. Chaynapuni kallachun. Amén. Wawqikuna panikuna, chaynaqa ñuqanchikwan wawqinchik Irineo. Aleluya. Chaynapuni kayachun. Imaninantaq chay? Amén ninan. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Chaynaqa. Gloria al Señor. Wawqinchik Ever Dios Taytapa takinta takichiwananchikpaq. Amén. Takisunchik huk takitawan. Maskaykuy chuya hihata. Amén. Maskaykuy, maskaykuy chuya hihata. Gloria a Dios. Aleluya. Sichun sasachakuypi tarikunki. Amén. Tayta Diosta hawari hinaspa maskaykuy chuya hihata. Aleluya. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria al Señor. Aleluya. Maskaykuy, maskaykuy, chuya qillqata. Maskaykuy, maskaykuy, chuya qillqata. Chaypim tarinki almaykipa salvacionta. Chaypim tarinki almaykipa salvacionta. Dios nillaypa qillqanqa kawsaq chuya simi. Dios nillaypa qillqanqa kawsaq chuya simi. Chaypim tarinki almaykipa salvacionta. Chaypim tarinki almaykipa salvacionta. Kunanpuni akllakuykuy pim sirvinaykita ñuqallayqa servisaqku chiqap Diosta. Kunanpuni akllakuykuy pim sirvinaykita ñuqallayqa wasintin servisaqku chiqap Diosta. Maskaykuy, maskaykuy chuya qillqata. Maskaykuy, maskaykuy chuya qillqata. Chaypim tarinki almaykipa salvacionta. Chaypim tarinki almaykipa salvacionta. Gloria a Dios, aleluya. Hatunpi Dios Taytanchik, amén. Gloria al Señor, chaynaqa wawqinchik Ever, amén, kay partepi, amén, gloria al Señor. Aleluya. Gloria a Dios. Amén. Gloria a Dios. Alabado sea el Señor. Dios taytanchik saminchasunki wawqikuna panikuna. Amén. Tiyaykuchik ama hina kaspayki. Kunanja takisunchik Diosninchikman. Amén. Kay sumaq takikunawan. Qallarisun kay himno 158. Sutichakun imanasqataq waqay. Imanasqataq waqay. Amén. Imanasqataq kaynaña waqay, imanasqataq kaynaña llaki, mamakunanya awllakullachkan, taytakunanya waqaykullachkan, mamakunanya awllakullachkan, taytakunanya. kachun, gloria a Dios nillay. Aleluya. Kunanqa kichasunchik himno 100. Amén. Pachaj. Allinchus. Gloria a Dios. Kay sumaq miski himno sutichakun. Gloria a Dios, maskakuchkaniraq. Aleluya. Kuyapayarikullaway Dios nillay. Aleluya. Qhipa tiempopi kay himnoqa qillqarqa salmista David. Amén. Kay takita qillqasqa kachkan chay Salmo 51 lawpi. Amén. Kayqam huk sumaq mañakuq. Amén. Takisunchik. Kuyapayarikullaway Dios nillay. Sinchi kuyapayakuñikiman hina. Tukuy mana kasukuynikunatapas pichaykapullaway. Aswan aswan mayllaykuway Taytallay. Mana allin rurallasqaykunamanta Llapa millay yana huchaykunatapas limpiaykapullaway. Huchallaytam Riqsikuni rurallay. Huchallayqa ñawpaqllaykipunim kachkan. Qamllamanmi huchallikurulanipas Pampachaykullaway. Huchallapim Nacerqani Señorllay. Tukuy huchallikuq Mamallaypas ñuqallayta wiksayakuykullawarqa. Chuyayaykachiway. Sukuwan limpiaykuway Dios nillay. Tukuy sunquykiwan ni. Hinaptinqa limpioy limpioyllañam kasaq. Ritimanta astawanmi Yuraqyasaq. Yuraqyaykachiway. Uyaykita Pakaykullay Taytallay. Tukuy niraq hucha rurallasqaymanta limpio sunqutaña ruraykapullaway. Musuqyaykachiway. Sumaq hayllaykimantaqa Señorllay. Ama maynatapas wischuykullawaychu. Espirituykita Ama qichuwaychu. Kusikachillaway. Sumaq Hayllaykimantaqa. Yupaychaykim Dios nillay, qamman kachun gloria, qamman kachun. Lliw alabasata taytallay. Gracias, papay. Amén. Amén. Dios taytanchis saminchasunki panikuna. Wawqinchik Irineo continuanja. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Gloria al Señor y más sumaqmi Dios taytanchikman takikuna. Amén. Gloria a Dios chaynaqa Tayta Dios imam vidanpi ruwasqanta. Gloria al Señor paninchik Nancy Norma. Amén. Uyariwasun. Chaykama sayarispa takiykusunchik Tayta Diosman. Amén. Gloria a Dios. Takisun Diosman yapanchik. Aleluya. Gloria a Dios. Huk sunquya. Amén. Gloria a Dios. Kusikuywan. Amén. Ama llakikuychu wawqipani. Amén. Gloria a Dios. Imana amusunki. Ama llakikuychu. Tayta Dios piñikuy, confiakuy. Amén. Gloria al Señor. Aleluya. Takisun Diosman Yapanchik huk sumaq musuq takita. Kuyapayakuyninmanta, llakipayakuyninmanta. Takisun Diosman yapanchik huk sumaq musuq takita. Kuyapayakuyninmanta, llakipayakuyninmanta. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churinta, Chuya Espiritutapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churinta, Chuya Espiritutapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churinta, Chuya Espiritutapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churinta, Chuya Espiritutapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Gloria a Dios. Aleluya. Amén. Gloria a Dios. Ñuqanchikwan paninchik Nancy Norma. Amén. Gloria al Señor. Gloria a Dios. Dios taytanchik saminchasunkichik turiykuna ñañaykuna. Amén. Kay tutapi. Gloria al nombre de Jesús. Kusisqa kachkanchik Dios taytanchikpa wasinpi. Amén. Ñuqanchik yachanchik Dios taytanchik hatunkuna vidanchikpi ruwasqanta. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Anchata Dios taytanchikman agradecikuni kay hatun bendición huykuwasqanmanta. Amén. Gloria al nombre de Jesús. Yapanchikpan kan huk testimonio. Amén. Manam ñuqanchik kay Diospa wasinman chayaramunchik wayrapa apasqanchu. Amén. Aswanqa Dios taytanchikpa chuya espiritun papusasqanmi chayaramunchik. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Ñuqapas sutiy amén. Norma Nancy Hinojosa Aguirre. Quizás wakinnikichik manaraq riqsiwankichikchu. Wakinnikichik amén riqsiwankichik. Aleluya. Kani Huancavelica llaqtamanta. Amén. Gloria al nombre de Jesús. Y ñuqa amén. Warma kaspay mana llumpaytachu rimarani kay quechua rimayta. Pero ima sumaqmi Dios taytanchikpa munayninpi puriy turiykuna ñañaykuna. Amén. Uyarisaykichik imaynam Dios taytanchik kay iglesia San Pablo llaqtaman pusamuwasqanmanta. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Ñuqa nacerqani, amén, pajarirqani ya tayta mamay Diospa ñanninpina karqa. Ñuqa nacimuptiy, amén, nacerqani huk hogar cristiano. Aleluya. Wawa kasqaypi ñuqa chaskirani hatun experienciakunata, amén. Hawarqani Diospa atiynin imaynam Diospa llaqtanpi kuyurirqa, chaynallataq mamayniypa vidanpipas, amén. Gracias tajuni Dios taytanchikman, mamayniymi siempre oracionpi kawsarqa, amén. Chayta ñuqa paypi hawarani. Gloria a Dios. Y huk hatun testimonio ñuqapaq kay vidayman impactaq karqa pay unqururqa, amén. Unquruspan makinwan puriq, amén, mana payqa sayariqchu. Makinman zapatota hinaykuspan makinwan puriq, aleluya. Wawa kaspay ñuqaqa mana musyarqanichu ñakarisqanta imatapas. Ichaqa huk punchawmi mamayniy waqaspan achikyarurqa hinaspan nirqa kunanqa iglesiamanmi risaq nispa. Y como ñuqa kani riki ñuñupaqwan nichwan último, amén. Mamayninpa qipanpi puriq kani. Mana mamayniyta kachaykuqchu kani, amén. Chaymi chay punchaw, aleluya, mamayni iglesiaman pasan, llaveta mañakurun pastormanta, hinaspan wichqakurun ukupi. Ñuqaqa yaykunichu, haykuchiwanchu ñuqataqa. Chay punchawpi ñuqa puñuniraq, pukyaniraq, tukuy punchaw iglesia punkupi, aleluya. Pero tardeykaramun, hinaptin mamayni lluqsiramun puristin. Aleluya. Chaymi hatun milagro ñuqapa vidaypaq karqa, amén, huk experiencia. Chaymi ñuqa mamayni ayunuman riptin, paypa qipanpi ayunupi kaq kani. Qhawaq kani hermanokunata waqaqta espiritupi danzaqta ñuqapas danzaq kani, munaq kani chayta. Aleluya. Lenguapi rimaptin ñuqapas yachapakuspay danzaq kani. Gloria al nombre de Jesús. Ichaqa sumaqmi escuela bíblica, amén. Domingonpim pastorpa churin ruwaq, amén, escuela biblicata. Chaymi importante wawaykichikuna, amén, manaraq ñuqapa waway kanchu. Ichaqa importante wawakuna Diospa wasinman pusamuy. Amén. Chaypim huk punchaw chay hermano maestruyku, amén, amawtayku nin risunchikmi wak urquchata nispa, iglesiapa chimpanpi kara huk urqucha, chaypim sacha achka kara y ladonllanpi karqa panteón. Amén. Chaymanmi risun Diosta mañakuq, chaypim ayunamusun nispa domingonpi pusaruwanku. Achka wawakunata pusaruwanku chay hermanoqa hinaspan pay qunquraychik nispa yachachiwanku, qunquraychik, yapayku kasukuniku niwasqankuta. Aleluya. Hapariychik, kachkanmi qankunapaq ima peticionnikichikpas, hapariychik nispa. Mañakuychik Dios Taytata nispa. Yawpa wawakuna hapariniku Dios Taytanchikman makiykuta uqarispayku, aleluya. Sunqumanta wawakuna achka. Chaypi Chuya Espíritu chaqchukamurqa, aleluya. Chaypim primera vez Chuya Espirituta vidaypi musyarurani. Aleluya. Manam chayqa pampachu karqa, aleluya. Karqa, amén, urquchaya. Wawakuna danzayta qallaykuniku, lenguapi rimayta qallaykuniku. Manam mayqiniykupas wichinikuchu turikuna ñañaykuna, urmanikuchu chay urquta, aleluya. Chaypi experienciata Dios Taytanchik quykuwarqa. Chaymi sunquypi, aleluya, karqa wawa kasqaymantapacha, amén. Chayna wiñarqani turikuna ñañaykuna kay Lima llaqtaman ripuramuniku. Chaypas, gloria al nombre de Jesús, mana Diospa wasinman riyta atirqanikuchu, mana riqsisqanikuchu kay llaqtata. Ichaqa mana llumpay watachu Dios Taytanchikmanta karupi karqani. Gloria al nombre de Jesús. Dios Taytanchikqa manam saqiwanchikchu turiykuna ñañaykuna. Amén. Dios Taytanchikqa payqa maskanmi imaynantakamapas kay ñanninman pusamuwananchikpaq. Gloria al nombre de Jesús. Chaymi 20, amén. Mana, 12 watayuq kachkaspay. Aleluya, unqurqani. Mana ñuqapaq kusikuy karqachu turiykuna ñañaykuna. Preocupasqa kawsaq kani, aleluya, unqusqayrayku. Amén. Mana ñuqaqa kusisqachu kawsaq kani. Gloria al nombre de Jesús. Siempre umaypi saqra niwaq qamqa kanki huk gaston papaynikipaq, mamaynikipaq, qamqa imaynataq chaynaqa kawsanki nispa, aleluya. Umaypi pensamientokunata churamuq saqraqa. Dios taytanchik wischuchun, amén. Aleluya. 12 watayuq kachkaspaymi turiykuna ñañaykuna ñuqa wañuyta maskarqani, amén. Porque ñuqapa unquyniypaq manan hampi karqachu. Chaynata niwara médico. Ichaqa ima sumaqmi Dios taytanchik turiykuna ñañaykuna chayna wañuyta maskarqani, aleluya. Purichkaq kani avenidapi hinatin saqraq niwan, imataq pasarusunki? Ya, carroman ya chanqakuspayki wañuy. Chaypin lliw tukurunqa, nispa. Pero ñuqa yuyariq kani chay wawa kasqaypi experienciakunata, aleluya. Ñuqa yacharqanim, sichun sipikurusaq hinaspaqa infiernomanmi risaq. Manam tukunqachu nispay. Batallaq kani, aleluya. Batallaq kani. Colegiopi kachkaq kani, chaymanta wischukuy hinaspa wañuy niwaq saqra. Ñuqa batallaq kani, ni manan infiernomanmi rirusaq. Hinaspa saqra niwaq, yapi infiernopi karunki, chaypichiki kawsanki, imananma, nispa. Aleluya. Poder en la sangre de Jesús. Ichaqa chayna kawsachkaptinmi turiykuna ñañaykuna. Dios taytanchik punkuta kichaykuptin mamayni Diospa wasinman qayarirqa riyta, amén. Y ñuqaq mananam munarqaninachu Dios taytanchikmanta yachayta. Nirqani, qamqa malum kanki nispa Diosta. Qamqa manam kuyawankichu. Imaynamá kaynata kawsanayta permitichkanki, unquchkani. Manam ñuqaqa kusikunichu. Manam kayna kawsayta munanichu. Qamqa malum kanki, malum kanki nispay niq kani Dios taytanchikta. Pero ichaqa, aleluya, huk punchaw, aleluya. Chayna Diosta chiqnikuchkapti, Diosmanta mana yachayta munachkapti, aleluya. Huk ñañanchikta usaykuspan, hawamanta chutadawan pusaramuara kayna ñawpaqman turiykuna ñañaykuna. Chaypin Dios taytanchik rimapayaykuwarqa. Aleluya. Médico nisunki manam kanchu sanidad hampaq nispa. Ichaqa kunan uyari manam imapas sasaqa kanchu Diospaqqa nispan. Aleluya. Chay palabran sunquyman hinakururuqa. Hinaptinmi ñuqa nirqani, imaynataq chayqa? Ciertochus kanman chayqa nispa, aleluya. Chay tuta, chay predicadorta tapuni, imaynanpin chaynata rimanki? Imatan ruwayman Dios tayta hampiwananpaq nispa, aleluya. Chaypin Dios taytanchik chay predicadornintakama rimapayaykuwarqa. Dios taytanchikta maskay, Bibliata leey, ayunakuy, orakuy, hinaptinmi Dios taytanchik milagrota vidaykipi ruwanqa nispa, aleluya. Chaypin proceso hayaykurqa vidaypi turiykuna ñañaykuna. Ari ñuqa huk milagrorayku hayarirqani Dios taytanchik maskayta. Pero manam chayatachu huykuwan Dios taytanchikqa aún mastaraqmi, aleluya. Chaynam hayaykuni maskayta Dios taytanchikta. Y Dios pone, aleluya, ñanninpi yachachiwayta qayaykun puriyta. Purinaypaqmi Dios taytanchik, aleluya, wawata hina pusawaq. Bibliata liyta hayaykuspaymi Dios taytanchikta yapamanta riqsiyta hayaykuni. Y kunta uyarini yapamanta. Huktawan, aleluya. Parlayta hayaykuni Dios taytawan. Kuyakuyninta, aleluya, musyani sunquypi. Ñuqa manam kuyarqanichu tayta mamayta ni turiykunata, aleluya. Ñuqapa sunquymi llumpay nanasqa karqa, chiqnikuy karqa. Nirqani imapaqta kayna nacirqani, mejorcha wañuyman karqa, nacisqay horaya nispa. Pero Dios taytanchikman kutiruptiyqa, aleluya, entiendeni Dios taytanchik vidaywan tratasqanta. Chaypi Dios taytanchik milagrota qawachiwan, aleluya. Ñuqapa karqa hernia, iskay hernia, aleluya. Mana valerqanichu ni peso ruwanaypaq, ni pukyarinaypaqpas warma kachkaspa. Chaytam primero Dios Taytanchikta mañakurqani ayunopi, kimsa punchaw, huk semana hina ayunaq kani, aleluya. Nirqani, qam chiqapuni kawsaspaykiqa hampiykuwayá. Chaypi ñuqa riqsisaq qam chiqapuni kawsasqaykita nispay. Sichum qam hampiykuwanki, kay vidayta cambiarunki, hinaptinqa wañunaykaman servikusayki. Ima kamachiwasqaykitan ruwasaq nispa, aleluya. Chaypim Dios Taytanchik operaruwarqa turikuna ñañaykuna, chinkaruruqa hernia manam kanchu kunankama. Ñuqaqa musyakurqanipaschuaya. Chaymanta haykapataq chinkarura nispay tapukuni, pero Dios Taytanchik mana musyayllata operaruwarqa, aleluya. Chaymanta niq kani, Señor, haykapakamataq kay aychaypi ñakarisaq kay unquykunawan nispa. Hinaspaymi huk punchaw tarirurqani apóstol Pablopa qillqasqanta. Chaypim nirqani, Señor, qamchiki yachanki imaynanpi kay unquy vidaypi kasqanta, ichaqa manam ñuqaqa quejakusaqchu, manam ñuqaqa reclamasaykichu, Señor. Kay enfermedadqa kanqa huk bendicionmi vidaypaq nispay, aleluya. Chaynapunim karqa turiykuna ñañaykuna. Niq kani, wakinkunan suchu kachkan, wakinkunan mana makiyuq, mana ñawiyuq. Ñuqaqa kachkani makiyuq, chakiyuq, ruwasaqmi Diospa nispay manam reclamarqaninachu Dios Taytanchikta. Aswanqa kusikuq kani. Huk punchawmi ñuqa qawasaq milagroykita, Taytay, nispay. Y chay punchawqa hatun kusikuymi kanqa ñuqapaq. Pero ichaqa waqaychaway huchamanta nispay, aleluya, niq kani. Waqaychaway ñannikipi servikunaypaq nispa mañakuq kani Dios Taytanchikta. Y chay unquy, aleluya, manam huk kutillapichu sañarura, aleluya. Dios Taytanchik poco a poco tratarqa vidaywan, caracterniywan, amén. Manam llapanchik kanchik llampu sunqu, kuyakuq, pacienciakuqchu, aleluya. Wakinninchikpam caracterninchik hay veces llumpay fuerte. Y Dios Taytanchik tratarqa, tratarqa pacienciakunaypaq, aleluya. Sunquy kuyakunanpaq, aleluya. Y chayna Dios Taytanchikta, aleluya, maskani adolescenciaypi. Aleluya. Y qawarqani hatun milagrokunata, aleluya. Manam turiykuna ñañaykuna merecenchikchu Dios Taytanchik vidanchik usananta. Aswanqa ñuqa llumpayta agradecikuni porque kunankaman Dios Taytanchik atiyninta qawachiwan. Y ñuqa nini, Señor, sapa punchaw qawayta munayki. Kay umayqa qunqaruqmi, kay umayqa Taytay pantaruqmi. Necesitanin sapa punchaw atiyniki qawayta. Maymanta qam hurqumuwasqaykita yuyarinaypaq nispa, aleluya. Hay veces Dios Taytanchik uqariruwanchik. Ya bendeciruwanchikña. Qunqarunchik Dios Taytanchikmanta. Manam chayta munanchu Dios Taytanchik, aleluya. Adolescenciaypi hatun milagrokunata qawarini, aleluya. Dios Taytanchik vidayta usayta qayaykun. Ichaqa manam hatunchakuy, gracias a Dios sunquyman yaykurachu turiykuna, ñañaykuna. 33 watayuq kachkaspaymi, aleluya. Hatun responsabilidadta Dios Taytanchik quykuwara huk anexopi kanaypaq. Karu karuman riq kaniku Huachipa uku mana luz, mana ni yaku kasqanman, aleluya. Y chaypi Dios taytanchik qawachiwara milagrokunata, unquqkuna saniasqa kaq, aleluya, saqrakuna, aleluya, ripuq, aleluya, chayna, aleluya, turinchikkuna, ñañanchikkuna mana Dios tayta riqsiqkunamanta. Gloria al nombre de Jesús. Ñuqa kusisqa kawsakurqani turiykuna, ñañaykuna. Kusisqa. Porque Dios taytanchikqa qawachikun ruwasqanpi. Aleluya. Mana ñuqanchik qawasunchu ruwasqanta hinaspaqa imaynataq riqsisun. Gloria al nombre de Jesús. Chayna kachkarqani Dios taytanchikta servikuspa, Dios taytanchikta qillqanta, aleluya, ñawinchaspa, amén. Dios taytanchikpa qillqanta astawan masta yachayta munaspa, Instituto Bíblicokunaman hinakuq kani, warma kaspay, aleluya. Munaq kani llumpayta Dios taytanchikta maskayta. Hinakuq kani maymanpas. Ñuqataypis nin, qamqa hermana llumpay hatilinmi kanki, qamqa taksayaranmi kachkanki. Imaynataq machu runakunawan, paya warmikunawan purichkanki nispa, aleluya. Pero ñuqata mana importawaqchu, porque ñuqa munarqani Dios taytanchikpaq llamkayta. Porque ñuqa prometikurqanim chayta Dios taytanchikman. Llamkasaqmi qampaq nispa, gloria al nombre de Jesús. Pero ichaqa, aleluya, ña 16 wataypi, aleluya. Dios taytanchikmi permiten imatapas turiykuna, ñañaykuna, amén. Dios taytanchikmi yachan mayninta ñuqanchikta pusawananchikta, gloria al nombre de Jesús. Ñuqa mana kay movimiento misionero mundial obrapichu, amén. Iñikurqani aswan huk iglesiapi, aleluya. Chay iglesiapi kachkarqani chayna Dios taytata servikuspa. Chayna kachkaptiykun, aleluya, cambio karurqa, gloria al nombre de Jesús. Y nisqaypi hinapas manam ñuqapa karqachu ni capitanay, ni líder, ni ima turiykuna, ñañaykuna Diospa wasinman chayaptiy. Iskay kimsan karqaku. Ñuqayku qallarirqaniku chaypi, amén, Dios taytanchikpa wasinta hatarichiyta. Hinaptin chay michiqa, aleluya, ñuqaykutaqa churaruwanku de frente, liderman. Amén. Hinaptinqa mana ñuqaykupaqqa karqachu liderniyku ni capitanayku, kaynatan ruwanchik, kaynatan, aleluya, maskananchik nispa, aleluya, yachachiwaqniyku. Aswanqa Dios taytanchik yachachiwarqaku chaypi, aleluya, iñiqkunata. Cambio karuptinmi, aleluya, hukyay, amén, sunquy karurqa, mana riki chay iglesiapi punta kasqayku hinanachu karqa turiykuna, ñañaykuna, aleluya. Llumpay sasachakuyman yaykurura chay iglesia. Hinaptin ñuqa pastorwan piñanakuyta qallaykurqani. Piñanakuyta qallaykusqaypin turiykuna, ñañaykuna, aleluya, manam ñuqa huchaman wichiykurqanichu ichaqa sunquypi rabia rikurirurqa. Discutiq kani llumpayta. Chayna rabia rikuriruspanmi turiykuna, ñañaykuna sunquyta poco a poco rumiyarachirqa. Hinaptinmi manaña Diospa espiritunta sintirqaninachu. Riq kani iglesiaman, pero mana igualnachu kaq kani. Mana Diospa espiritunta musyaspaymi ñuqa waqaq kani, niq kani. Taytay, ari piñarachiykim, pero manam ñuqapa culpaychu nispay niq kani. Manam chay espirituta musyaqchu kani, turiykuna, ñañaykuna. Y chay llumpayta nanawaq ñuqata. Hinaspaymi niq kani Diosta. Munaspaykiqa hurquruway. Manam puntata hinachu kani. Manam igualñachu kani. Sunquymi rumillarun. Waqaytapas atininachu. Bibliata leyini, ñawinchani, entiendina, entiendiqchu kani, turiykuna, ñañaykuna. Chaymi niq kani, Diosnillay, maypitaq kanman huk llaqta. Chuya sunquyuq, qamta chiqaptapuni servikuq, maypitaq kanman huk llaqta. Chaypim turiykuna ñañaykuna chay iglesiapi jovenkuna huñunakuq kaniku vigilia ruwanaykupaq, pero liderniyku munaqkuchu. Hinaptinmi niq kani Dios taytata, maypitaq kanman iñiqkuna, chiqap iñiqkuna. Ñuqa munani orakuyta, ñuqa munani ayunakuyta, ñuqa munani sapa punchaw taytay qanmanta juntakuyta, pero kaypiqa munankuchu aya. Maypitaq kanman nispa waqaq kani Dios taytanchikta. Chayna kachkaptiymi, aleluya, yanqamanta pastor disciplinapi churaruwarqa. Hinaptin ñuqaqa tiyarqani último bancapi, aleluya, kunanqa disciplinapin kachkani, imatapas ruwasaqchu nispay. Chayna kachkaptiy paqarintinmanqa niwan predicankin nispa. Hinatin ñuqa niq kani, aleluya, imaynataq predicasaq? Disciplinapim kachkani. Pero chaypaq turiy kayman hamurqana turiykuna ñañaykuna, amén. Y chayna kachkaptiy, amén, pusaramuwarqaku kay San Pablo llaqtaman. Y ñuqa huk, aleluya, señalta mañakurqani. Sichun Diosnillay kay iglesia San Pablopi yapamanta juntaykuwanki Chuya Espirituykiwan hinaptinqa, kaypim hipakusaq. Pero sichun wakman kutisaq hinatin wakpi juntawanki yapamanta hinaptinqa, wakpim hipakusaq nispa, aleluya. Y chay mañakusqayman hina Dios taytanchik kaypi juntaykuwarqa, chaymanta pacha ñuqa hipakurqani kay iglesia San Pablopi, amén. Aleluya, chaynapim Dios taytanchik pusaramuwarqa y kunankama Dios taytanchik yanapawachkan turiykuna ñañaykuna, amén. Gloria al nombre de Jesús, kaykamaya ñuqap testimonio, gloria. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Pim tayta Dios ruwaron, amén. Gloria al Señor. Pim chayta ruwaron wawqikuna panikuna. Dios taytanchik, amén. Señor ninchik Jesucristo. Kunanja, gloria al Señor sayariykusunchik. Coruta takisunchik paninchik Vilma kaypi kachkan, gloria al Señor. Amén. Paninchik Vilma corukunata tayta Dios ninchikman takichiwasunchik. Haykam rimakuykunchik wawqikuna panikuna. Amén. Gloria a Dios. Tayta Dios ninchik saminchasunkichik ñañaykuna turiykuna. Gloria a Dios, gracias Dios taytanchikman kachun kay hatun bendición huykuwasqanmanta. Dios ninchikta yupaychaykusunchik, alabaykusunchik tukuy sunqunchikmanta ñañaykuna turiykuna. Chaypi makikita uqariykuspa Dios ninchikta yupaychaykusun tukuy sunqunchikmanta, aleluya. Chaymanmi hamurqanchik yupaychaq adoraq. Gracias Dios taytallay, gracias. Kay pacha hanaq pacha unanchaq Dios. Aleluya. Aleluya, aleluya. Gracias taytallay, gracias. Yupaychaspam suyallachkani, Mañakuspam suyallachkani, Dios nillayta salvaqllayta, utqaymanñam pay hamunqa. Kutimuyña Señor Jesusllay, llaqtaykiqa suyachkasunki, almayki suyachkasunki, almayki yupaychasunki. Yupaychaspam suyallachkani, mañakuspam suyallachkani, Dios nillayta salvaqllayta, utqaymanñam pay hamunqa. Kutimuyña Señor Jesusllay, llaqtaykiqa suyachkasunki, almaymi yuyaychasunki, almaymi yupaychasunki. Sunquy ukupim, sunquy ukupim, waqaychani, waqaychani qillqaykita. Mana qipaman, mana. qamta piñachinaypaq. Quway atiyta, quway atiyta, quway atiyta Dios Taytallay. Willakunaypaq, willakunaypaq, willakunaypaq qillqaykimanta. Quway atiyta, quway atiyta, quway atiyta Dios Taytallay. Willakunaypaq, willakunaypaq, willakunaypaq qillqaykimanta. Yupaychaspam suyallachkani, mañakuspam suyallachkani, Diosnillayta, salvaqllayta, utqaymanñam pay hamunqa. Kutimuyña Señor Jesusllay, llaqtaykiqa suyachkasunki, almayki suyachkasunki, almayki yupaychasunki. Yupaychaspam suyallachkani, mañakuspam suyallachkani, Diosnillayta, salvaqllayta, utqaymanñam hamunqa. Kutimuyña Señor Jesusllay, llaqtaykiqa suyachkasunki, almaypi suyachkasunki, almaypi yupaychasunki. Sunquy ukupim, sunquy ukupim, waqaychani, waqaychani qillqaykita. Mana qipaman, mana qipaman, kutispay qamta piñachinaypaq. Quway atiyta, quway atiyta, quway atiyta Dios Taytallay. Willakunaypaq, willakunaypaq, willakunaypaq qillqaykimanta. Quway atiyta, quway atiyta, quway atiyta Dios Taytallay. Willakunaypaq, willakunaypaq, willakunaypaq qillqaykimanta. Gloria a Dios, aleluya. Tayta Dios ninchik saminchasunkichik ñañaykuna turikuna. Gloria a Dios, aleluya. Gloria al Señor, aleluya. Bendito sea Dios. Amén. Gloria al Señor, chayaramuna. Diosninchikpa simin uyarikunanchik hora. Amén. Gloria al Señor. Kaypi kachkan michiqninchik Esther Castillo. Gloria al Señor. Chaynaqa ñuqapa hatun privilegio y wawqikuna panikuna. Gloria al Señor. Amén. Bendito sea Dios. Amén. Gloria al Señor. Willamuachkanku especial kanqa. Amén. Especial kanqa. Pampachaykuaychik. Gloria al Señor. Bendito sea Dios. Chaynaqa huk kuruta takiykusunchik pasamunankukama. Amén. Miel qillqaykiqa Dios taytay mielmantapas más miskim chay kuruta. Aleluya. Gloria a Dios. Qillqaykiqa Dios taytay mielmantapas más miskim hawkayaytam quwan. Oh, yeah. Qillqaykiqa Dios taytay mielmantapas más miskim hawkayaytam quwan. Chapitan quri qullqichaqa kay. Gloria al Señor, aleluya. Dios taytanchik ñañaykuna turiykuna saminchawasunchik kay tutapi. Amén. Gloria al Señor. Ñuqaykupaq huk hatun bendición Dios taytanchikman yupaychaykuy. Amén. Saludakuni michiqninchik Esther Castillotapas. Amén. Gloria al Señor, aleluya. Chaynaqa Dios taytanchikman ya yupaychaykusaqku kay tardepi. Amén. Gloria a Dios. Gloria a Jesús. Yupaychasaykim Dios reynilla, sutikitam. Wiña wiñaypaq mana tukuqta, sapa punchaw saminchasayki. Yupaychasaykim Dios reynillay, saminchasaykim sutikita. Wiña wiñaypaq mana tukuqta, sapa punchaw saminchasayki. Yupaychasaykim sutikita, wiña wiñaypaq mana tukuqta. Hatunmi Jehová, pay sapallanman yupaychayta qusun. Hatun kayninpas mayna hatunmi, sapa punchaw saminchasayki. Miraymanta mirayninkama hatunchasqa ruwasqaykita. Willakunqakum hatun ruwasqaykita, sapa punchaw saminchasayki. Yupaychasaykim sutikita, wiña wiñaypaq mana tukuqta. Hatunmi Jehová, pay sapallanman yupaychayta qusun. Hatun kayninpas mayna hatunmi, sapa punchaw saminchasayki. Gloria al Señor, aleluya. Sapa punchawmi miraymanta mirayninkama Dios taytanchikta yupaychasun ñañaykuna turiykuna. Porque paymi tukuy alabanza, tukuy merece, gloria al Señor, aleluya. Bendito sea Dios, gracias Señor. Yupaychasaykim Dios reynillay, saminchasaykim sutikita. Wiña wiñaypaq mana tukuqta, sapa punchaw saminchasayki. Yupaychasaykim sutikita, wiña wiñaypaq mana tukuqta. Hatunmi Jehová, pay sapallanman yupaychayta qusun. Hatun kayninpas mayna hatunmi, sapa punchaw saminchasayki. Miraymanta mirayninkama, sapa hatunchanqa ruwasqaykita. Hatunchanqankum ruwasqaykita, sapa punchaw saminchasayki. Yupaychasaykim sutikita, wiña wiñaypaq mana tukuqta. Hatunmi Jehová, pay sapallanman yupaychayta qusun. Hatun kayninpas mayna hatunmi, sapa punchaw saminchasayki. Hatunmi Jehová, pay sapallanman yupaychayta qusun. Hatun kayninpas mayna hatunmi, sapa punchaw saminchasayki. Sapa punchaw saminchasayki. Sapa punchaw saminchasayki. Gloria a Dios. Aleluya. Sapa punchaw Dios taytanchikta yupaychasun wawqikuna panikuna. Amén. Chaynaqa gloria al Señor. Kunan ichaqa wawqikuna panikuna Tayta Diospa siminta uyarikusunchik hatun kusikuywan. Hatun privilegio, bendición ñuqapaq. Michiqninchik Esther Castillo Galindo. Amén. Presentaykuy. Amén. Gloria al Señor. Amén. Gracias, hermanos Irineo. Amén. Hinojosa. Amén. Aleluya. Haykan kusisqa ñañallaykuna turillaykuna. Amén. Ima sumaqmi Tayta Diospa alabanzan kay suma sumaq yupaychaynin kay jovenkuna kusikunchikmi imayna Tayta Dios uqarichkan paykunata paypa glorianpaq. Amén. Chayna uqarichkan damakunatapas, uqarichkan caballerokunatapas. Amén. Diosninchik saminchasunkichik llapaykichikta. Amén. Diosninchik saminchasunkichik. Kusisqam rikukunanchik Tayta Diospa wasinpi. Amén. Haykan kusisqa rikukunchik. Manan kaypi pipas llakisqa kanmanchu. Amén. Gloria a Jesús. Aleluya. Amén. Chayna napaykunchik. Aleluya. Kay achkallaña uyarikamuwachkanchik. Amén. Hatiwachkanchik. Kay allin willakuy MM San Pablo. Aleluya. Chay ukumantapacha. Plataforma ukumantapacha. Amén. Napaykunchik Arequipa llaqtata. Napaykunchik Ayacucho llaqtata. Chaypi lluqsichkanchik Betel Radiopi en vivo. Amén. Amén. Napaykunchiktaq Huancavelica, Pampas, Tayacaja. Haykam kusikunkichik. Amén. Kusikunchikmi ñañaykuna, turaykuna, Huaxicua,ni llaqtata, siervokunatapas llapantam napaykunchik. Amén. Wak Andahuaylas. Aleluya, Pastor Noé. Amén. Noé Wari, Tayta Dios saminchachun paytapas. Amén. Aleluya, wak Ayacucho lawpi, Pastor, gloria al Señor. Aleluya. Gloria al Señor, Pastor Ninchik Teodoro Ramírez, Tayta Diospa hayllanpiña. Amén. Aleluya. Kay kunanñataqmi kachkan Reverendo Marco Neira, Ayacuchopi. Amén. Llaqta masinchikkunawan, quechua rimaqkunapa ukumpi. Amén. Aleluya. Chaynallataq napaykuni Arequipa lawpipas. Amén. Reverendo Josué Carruz. Amén. Tayta Dios saminchachun. Hinaspapas Huaxicua,ni lawpi. Gloria al nombre del Señor. Aleluya. Pastor Edson Mayta, Tayta Dios saminchachun, llapallan runasimi rimaqkunata. Cusco lawpipas, amén. Aleluya. Haykam kusikunkichik. Kusikunchikmi, amén. Hinaspam kaypi napaykamuwanchik, saluduwanchik, Alice Ayala Chinchay. Tayta Dios saminchasunki Alice Daniel Cruz, San Juan del Lurigancho manta. Napaykuwanchik, saludaykuwanchik, Yani Moreno. Amén. Tayta Dios saminchasunkichik ninmi llapaykichikta ñawpaqman riychik nispam nimun. Amén. Arlington Dani. Amén. Huanta Ayacucho. Haykam kusikunkichik. Huanta Ayacucho. Tayta Dios saminchasunki Arlington. Aleluya. Maribel Tikyakuri Tayta Dios saminchasunki. Hamuy Tayta Diospa wasinman. Kusikusun kuska. Chaymi napaykuni turinchikkuna ñañanchikkuna kachkan 28 de juliopi. Amén. Kay iglesianchikpi la Victoriapi paykunatapas haykam napaykunchik. Napaykunchik paykunata, amén. Paykunapas napaykamuwanchik, saludamuwanchik. Raquel Pariona Huamán, aleluya, Tayta Dios saminchachun, Berta Escobar, amén, Berta, amén. Aleluya, Toribio López, amén, Toribio, Tayta Dios saminchasunki, hermano Toribio, hamuy Tayta Diospa wasinman, amén. Aleluya, gloria al Señor, Leonidas Guisado, Tayta Dios saminchasunki, Leonidas, Dominga Chino, amén. Ale Figueroa, paypas, saludamuwanchik. YouTube nisqanpipas, amén. Chay ukumantapas napaykamuwanchik. John Oscar Fuentes, Tayta Dios saminchasunki, John Oscar, gracias, saluduykimanta. Ñuqaykupas napaykamuykiku qamkunata. Esteban Quinto, amén. Nimunmi sumaq palabrakunata niykuwanchik, Tayta Dios saminchasunkichik, ñawpaqman riychik, ninmi Esteban. Qampas ñawpaqman riy, Esteban. Llapanchikmi ñawpaqman rinanchik. Llapanchikmi, aleluya, Tayta Diosta yupaychananchik. Llapanchik ama manchakuspa kay qillqata predicananchik. Amén. Gloria kachun Taytanchikman. Haykam kusikunkichik. Gloria a Jesús. Amén. Gloria a Jesús. Kichaykusunchik Diosninchikpa qillqanta kunan ya. Kusikuywan. Aleluya, kunanmi Tayta Dios rimapayawasun kasarakuymanta. Haykam uyariyta munankichik kasarakuymanta. Amén. Aleluya. Gloria a Jesús. Chaypim Señorninchik Jesucristo hatun milagrota ruwarqa. Hinaspapa yachananchik maymantam hamun chay kasarakuykuna. Gloria a Dios. Pitaq inventaron chayta, ima runataq, pitaq chay, pi yachayniyuqtaq kay matrimoniota ruwarun. Tayta Diosninchikmi pay sapallanmi hatun. Amén. Gloria a Jesús. Amén. Aleluya. Génesis libropi capítulo 2. Leeykusunchik. Aleluya. Verso 18. Chunka pusaqniyuq. Amén. Génesis iskay, raki iskay, patachi chunka pusaqniyuq. Castellanopiñataqmi Génesis capítulo 2, verso 18. Amén. Nisqaytam leenkichik, ya? Gloria kachun Diosninchikman. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi. Amén. Ninmi kaynata. Chaymantam Tayta Dios nirqa, Qaripa sapallan kayninqa manam allinchu. Yanapaqnintayá paypaq hina ruwapusaq, nispa. Paypaq hina. Ima sumaqmi. Aleluya. Aleluya. Verso 19. Tayta Diosmi allpamanta unancharqa purun animalkunata. Uyariychik chayta. Imamantam Tayta Dios unancharqa animalkunata? Allpamanta. Uywa animalkunata, alton pawaq animalkunatapas hinaspam Adanman pusamurqa sutichananpaq. Paymi suti churasqanmi, paypa suti churasqanmi llapallan animalkunapas. Amén. Adanmi suticharqa purun animalkunata, uywa animalkunata, chaynallataq alton pawaq animalkunata, animalkunatapas. Adanpaqmi ichaqa paypaq hina, paypaq hina yanapaqnin mana karqachu. Chaymi Adanta Tayta Dios sinchita puñurachirqa. Adán Tayta Dios sinchita puñurachirqa puñun, puñunankamam huknin costillanta urquykuspan aychanta kaqllamanta wichqaykurqa. Chay costilla urqurusqanmantam Tayta Dios huk warmita ruwarurqa. Hinaptinmi Adán pusamurqa, hinaspanmi Adanman pusamurqa. Hinaptinmi Adán nirqa, Paymi ichaqa tulluypapas tullun, aychaypapas aychan, paypa sutinmi warmi kanqa, qarimanta ruwasqa kasqanrayku, nispa. Chayraykum, ima ninmi? Qariqa taytanta mamanta saqispa warminman hukllawakunqa, chaynapi iskayninku hukllaña kanankupaq. Taytay Diosllay, hatunmi kanki, papallay, ima sumaqmi kay ruwasqayki, kay obra ruwasqayki, taytay. Runakuna mana anchatu entiendenkuchu, pero ñuqayku, papay, entiendeniku. Yachachiwayku mastaraq, papallay. Hatun Dios kasqaykita yachachiwayku, papallay. Saminchay matrimoniokunata, saminchay iglesiaykita, salvay almakunatapas. Qanman kachun gloria, papallay. Qanman kachun alabanza. Aleluya, aleluya. Gracias, taytay, gracias. Amén. Tiyachaykuychik ñañaykuna. Chayraykum qariqa tayta mamanta saqispa warminwan hukllayakunqa, hukllayakunqa. Aleluya. Hukllaña kanqaku. Manaña iskayñachu. Hukllaña. Gloria a Jesús. Chaymi qallariynin imayna matrimonio kasqanmanta. Imayna Tayta Dios, aleluya, qaripa sapallanta rikuspa, aleluya, pay yanapaqninta paypaq hina ruwapuyta munarqa, paypaq hina. Ima ninanmantam nin? Algo especial, amén, qaripaq hina. Animalmi, aleluya, huk animalkunapas, ima qawasqanchikpas animalkunam, imamantam Tayta Dios ruwarqa? Allpamanta. Imaynam qaritapas ruwarqa? Allpamanta. Gloria a Dios. Kay qari, Adán qari karqa mana huchayuq. Manaraq warmin kachkaptin pay allin qari karqa, mana huchayuq. Tayta Dios kasukuq, llumpa llumpa yachayniyuq. Imaynaraq karqa chay qari? Aleluya. Chaychi Tayta Dios nirqa paypaq hinata warmita qusaq nispa. Tayta Dios hatunpi, amén, qawarqa qarita. Kunan chaynachu qawachkan Tayta Dios qarikunata? Arí, chaynan qawachkan, pero pay kuyaqninkunata. Pero wakin qarikunaqa manañam. Wakin qarikunaqa warmi kaytaña munanku. Ale, manañam casarakuyta munankuñachu. Paykunaqa munan qariwan casarakuyta. Paykunapaq manaña valinchu warmi. Chayqa manañam valinchu. Pero kaypi kachkan huk qari, qallariyninpi qari. Tayta Dios kuyaq qari kachkan. Tayta Diospa hatun yachayniyuq, aleluya, unanchasqa qari kachkan. Hawkalla kusisqa pay kakurqa chay para, aleluya, iman sutin kara? Es huerto del Edén sutiyuqpi. Chaypi pay purikuq kusisqallaña animalninkunawan. Payqa ni rantirqachu animalta. Cuistarqachu imapas. Manam chaypi llamkarqapaschu warmi apasaq kayta. Imaynataq ganasaq alcanzawanchu haminaya. Manam karqachu chay paypaq, amén. Karqa lliw, llapan, amén. Imataq quechuapi todo? Lliw. Wakinkunam lliw niptin, imataq lliw niwan? Llapan. Ñuqa nini lliw. Wakin llapan, pero lliw llapan iguallam. Karqa lliw, llapan, faltarqachu imapas. Pero Tayta Dios qawarqa. Aleluya. Ñuqanchik kachkanchik conforme ñañaykuna turaykuna. Kusisqa Tayta Dios quwasqanchikwan. Pero Tayta Dios qawachkanmi ima faltawasqanchikta, ima necesidad vidanchikpi kasqanta. Payqa kuyawanchik llumpayta, hinaspam saminchayta munawachkanchik, saminchayta munawachkanchik sapa punchaw. Manachu cuentata qukunki, huk punchaw hamun huk bendición. Huknin punchaw huk bendición. A veces mana qam rikunkichu, porque qam rikuchkanki prueballata. Pruebay kachkan, kayna purichkani, wakna purichkani, pipas llakipayawanchu, pipas kuyawanchu, imanasqataq kayna purini, imanasqataq waqani, imanasqataq kay viday, imanasqataq kay viday. Ama chaynaña puriychu. Aswan ni, taytay, pampachaykuway, saminchaway, allin allin warmita ruwaway, allin qarita ruwaway, qampa gloriaykipaq. Manam ñuqa puriymanchu kay pachapi quejakuylla, quejakuylla, quejakuylla. Manam quejakunachu. Aswanmi gloria a Dios ninanchik saqrata sarunayki, prueba kaptin, llaki kaptin ñañaykuna, chaymantam hamunqa llumpay sumaq saminchay. Bendicionmi chayamuwasun. Bendicionmi chayamuwasun. Cercallañam kachkan bendición ñañallaykuna, turallaykuna. Iñinanchikmi, iñinanchikmi. Adán mana yacharqachu hatun bendición vidanman chayamunanta. Mana yacharqachu. Gloria a Dios, aleluya. Payqa kusisqalla qawasqanwan karqa. Amén. Pero Tayta Dios nirqa manam allinchu. Sapallanqa manam kanmanchu. Paypaq hinata ruwarusaq yanapananpaq. Imapaqmi warmi? Qari yanapananpaq. Yanapankichu warmikuna qusaykita? Yanapanki, maw? Yanapananpaq. Yanapananpaq. Castellanopi nin ayuda idónea. Yanapana, yanapasunkichu esposayki? Daniel. Yanapasunki, aw? Wañuruptin imataq viday kanman? Wañuruwaq qampas. Gloria a Dios. Chaymi kuyanayki esposaykita. Kuyanayki esposaykita. Mana wiñaychu kawsasun ñañaykuna. Mana. Agradezkunayki. Adán kusikurqa llumpa llumpayta. Amén. Rikuykusqa. Aleluya. Evata. Gloria a Dios. Puñurusqa. Mana sientisqapachu puñusqanta. Rikcharparin. Huk warmi. Sumaq warmi. Yaw nirqa pay. Yaw. Yacharqaña. Kay warmiqa tulluymantam, kay warmiqa aychaymantam nispa nirqa. Chaymi sutin karqa warmi. Porque kay aychaytam Dios churarun aychaymanta. Huklla kanaypaq. Kuyasaqmi kay warmita. Chay ratuchalla Tayta Dios churaykurqa kuyayta, llumpay kuyayta. Paypa sunqunman, warmipa sunqunman. Ima sumaqmi chay? Allinchu chay icha manachu? Casadokuna niychik, allinchu icha manachu? Allinchu. Wakinkunaqa piña piña tiyachkan. Están arrepentidos parece de haberse casado, ¿no? A ver, tapusqaykichik, allinchu Tayta Diospa ruwasqan? Allinchu Ismael? Amén, amén. Gloria a Dios, aleluya. Allinchu, gloria al Señor Saúl. Tayta Dios ruwasqan allinmi. Allinmi. Mamaykuna, allinchu Tayta Dios ruwasqan? Kusisqachu kachkankichik qamkuna? Sichu mana allinchu, hucharaykum pasan willaptinmi. Runakunam nin, imanasqataq wakcha kani, imanasqataq pobre kani, imanasqataq kayna kawsani, imanasqam Tayta Dios mana kuyawanchu, imanasqam kaykuna pasakun, imanasqam. Ñañaykuna, qallariyninmantam pacha Tayta Dios unanchawarqanchik allinlla kawsananchikpaq. Pero niwarqanchik kay pachapi allin kawsanki, kusisqa kawsanki, pero amam kasunkichu Satanasta. Amam huchapakunkichu. Pero imatataq runakuna ruwan? Huchapakuyta qallarin. Amén, revelakuyta qallarin. Manaña Tayta Diosta kuyayta munanñachu. Aleluya. Qunqarunña Tayta Diospa saminchasqanta. Qunqarunña hatun Dios, aleluya, vidanta, aleluya, qusqanta, mana manaraq wañunraqchu, kawsakuchkanraq. Pitaq kawsayta quwanchik? Tayta Diosmi quwanchik kawsayta. Chaymi ñuqanchik agradecikunanchik. Taytallay, gracias. Papallay, gracias ninanchik. Pero manam ninchikchu chaytapas. Mana agradecikunchikchu. Agradecikusun. Amén. Kaykunam Diosninchikpa nisqan. Papanchikmi willawanchik imayna qallariyninpi kasqanta, maymanta matrimonio kasqanta. Científico runakuna tapuykuwaq, maymantataq matrimonio? Pitaq unancharqa kay matrimoniota? Upay upam kanqaku. Mana kanchu respuesta. Pero ñuqanchikpaqa kan respuesta. Maymantam hamun? Diosninchikpa siminmanta. Diosninchikpa trononmanta, qillqanmanta. Kaypim hatun yachay ñañaykuna. Runakuna mana ancha yachankuchu. Amén. Imanasuntaq, imanasqataq kay, amén, pobreza, wakcha kay, aw, pobreza. Imanasqataq kay wakcha kay? Imanasqataq wakinpa más kan, wakinpa menos, wakinpa aslla, wakinpa imanasqataq, imanasqataq ninku. Aleluya. Kay apukunam suwarun pobreta, apukunam kayta ruwarun. Manam chaychu. Huchallam culpable, huchallam. Aleluya. Wakinchikmi, aleluya, tayta mamanchik karqa millay, millay huchasapa, millay, aleluya, saqrapa makinpi. Aleluya, ruwarqaku pacto satánico, ruwarqaku paykuna. Aleluya. Amén. Imatapas, pero taytachan mamachan yupaychananpaq, pero munarqakuchu Tayta Diospa qillqanta, wischupakurqaku, huchanrayku, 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 ñakasqa, ñakasqa, ñakasqa. Chaymi ñuqanchik chay ñakasqa raza karqanchik, ñakasqa casta karqanchik, pero Cristom wañurun, aleluya, cruzpi, hinaspam salvaykuwanchik, musuq kawsayman apaykamuwanchik, aleluya, allintaña kawsachiwanchik, ñuqanchikpa mirayninchik, mirayninchik allinña kananpaq. Chaymi problema, ñañaykuna. Gloria a Jesús. Huchallam problema wakcha kananchikpaq. Manam Manam gobiernochu, manam Tayta Dioschu, manam pipas. Qilla kayniyki, huchasapa kayniyki, taytacha mamachapa qipan purisqan purisqayki, iskay uya kasqayki, aleluya, mana kanchu sunquykipi chuya vida, aleluya, imayá sunquyki, chaymi Tayta Dios riqsiwanchik. Sichu ñuqanchik chuyayasun, sichu ñuqanchik nisunchik Tayta Diosta, Taytay chiqammi mana allinchu purini. Chiqammi ñuqa kusa tukuni, ñuqaqa quejakuchkani. Ale, Tayta Dios mana munanchu chaykunata. Tayta Dios munan, yachayta munankichu imata munan Tayta Dios. Kay qillqa iñinaykita, kay qillqaman hina kawsanaykita. Tayta Dios munan saminchasuyta qamta munan Tayta Dios. Pero imanasqa mana chaskinkichu. Huchaykirayku, huchaykirayku. Chaymi ñañallay, turallay, huchataqa saqinanchik, huchatam saqinanchik. Chayllam problema, ñañaykuna, turaykuna. Ñuqanchikmi allin kawsakunanchik sapa punchaw. Cristunchikmi kutimunqaña, ñañaykuna. Cristunchikmi kutimunqaña. Aleluya. Ima sumaqmi matrimonio. Matrimonioqa Tayta Diosmantam hamun. Piwanmi pim, imaynam kanan matrimonio? Kanan huk qhari, huk warmiwan. Chaymi Tayta Diospa voluntadnin. Kay mundopim kan iskay ñan. Huk ñanmi Tayta Diospa munasqan ñan. Uyarichkankichikchu? Huk ñanmi Tayta Diospa munasqan ñan. Huk ñan, ñan, huk ñanñataqmi saqrapa, Satanaspa munasqan ñan. May ñanpitaq qam rikukunki? Imaynataq qam kawsachkanki? Chiqapchu Cristopa makinpi kawsachkanki? Chiqapchu, chiqapchu ñañallaykuna, turallaykuna, qatikuchkanki Cristonchikta kay qillqanta kasukuspa, Tayta Diosta mañakuspa, Tayta Diosta yupaychaspa? Kusisqam manaña mikunaykipaq kaptinpas, Tayta Diosta yupaychaptiykiqa kusisqam kanki, manam unquypas chayamusunkichu, pero si qam huchasapa kanki, qam aleluya, amén, mana kasukunkichu Tayta Diospa nisqanta, munasqaykita ruwanki, Satanasmi hapirusunkiña, saqrapa makinpiñam kachkanki, chaymi qam ninayki, fuera Satanás, Cristollay paskaway, Cristollay salvaway, manam kay saqra makinpi puriyta munanichu, Taytay hamuy vidayman, nispayki mañakunayki, nispayki, aleluya, sapa punchaw paypa makinpi kanayki. Gloria a Jesús.